Пурнӑҫ илемне сӑнарлакан картинӑсем. Вӗсен авторӗ Шупашкарта ҫуралса ӳснӗ, халӗ Ленинград тӑрӑхӗнчи Гатчино хулинче пурӑнакан Татьяна Иванова Ткаченко ӳнерҫӗ. Унӑн ӗҫӗсен куравне Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗнче йӗркеленӗ. Татьяна Ткаченко курава ашшӗпе амӑшне халалланӑ. Вӗсем иккӗшӗ те Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче чылай ҫул ӗҫленӗ. Ашшӗ чӑваш халӑх артисчӗ Петр Иванов, амӑшӗ Мария Иванова гример пулнӑ. Пурнӑҫпа ҫут ҫанталӑк илемне курма мана вӗсем вӗрентнӗ, тет сӑрӑ ӑсти. Татьяна Ткаченко та хӑйӗн ӗҫӗсенче ытарайми тавралӑха сӑнлать. Картинӑсене пурне те пленэр вӑхӑтӗнче ӳкернӗ. Маҫтӑрӑн пултарулӑхӗ тӗрлӗ енлӗ. Татьяна акварельпа ӳкерет, батик пусма ҫинче специальный ҫавӑн пек краскӑсем пур, акварель пек. И вара вӑл ҫусан та каймасть, пусма ҫинче ӳкереҫҫӗ. Кунта пур ӗҫӗсем те ҫук. Мӗншӗн тесен кунти ӗҫӗсем пурте ҫакӑнта Шупашкарта тунӑ ӗҫсем и Питертисене илсе килнӗ. Питерта пленэрта пулнисене. Халь Татьяна пирӗн уйрӑм курав йӗркелерӗ. Ҫакӑн пекех пирӗн уже йӗркеленисем пур пленэрти хӗрарӑмсем. Уже ҫак пленэра пула эпир ҫитӗнетпӗр, ӳсетпӗр, аталанатпӑр. Ҫав тери кирлӗ япала ҫак пленэр. Ҫак ирис чечекӗсене Иван Яковлевӑн тӑван тӑрӑхӗнче, Тутарстанри Кӑнна Кушкинче, Приорат керменне Ленинград облаҫӗнчи Гатчино хулинче ӳкернӗ. Икӗ хутлӑ купса ҫуртне Сӗнтӗрвӑрринчи пленэрта батик техникипе хатӗрленӗ. Ҫавӑн пекех вӑл тутӑрсем сӑрласа илемлетме ӑста. Ӳнерҫӗ каланӑ тӑрӑх, кашни ӗҫ ырӑ шухӑшпа хавхалану туйӑмне ҫуратма тивӗҫ. Пурнӑҫа илемлӗрех тӑвас тесе ӗҫлетӗп, тет вӑл. Ӗҫтешӗсем те Татьяна Ткаченко пултарулӑхне пысӑка хурса хаклаҫҫӗ. Вӑл Венера Сандомирова ӳнерҫӗпе Шупашкарти вуниккӗмӗш шкулта пӗр класра вӗреннӗ, пӗр парта хушшинче ларнӑ. Иккӗшӗ те ача чухнех ӳкерме хӑнӑхнӑ. Пурнӑҫа ӳнерпе ҫыхӑнтарнӑран хӑйсене телейлӗ теҫҫӗ хӗрарӑмсем. 60 ҫул ытла эпир пӗрле. Ашшӗпе, амӑшпе эп туслӑ пулса пирӗн пата практикант килчӗ улттӑмӗш класра. Вӑл калать Таньӑна: «Ой, талантливая» тесе. А вӑл балерина шутларӗ пулма. Эп каларӑм: «Атя, атя, каятпӑр шкула вӗренме». Кайрӑмӑр. Кайран вуннӑмӗш класа пӗтерсен художественно-графический факультета кӗтӗм. А Таня Ленинградра барон Штиглицын училищине кӗрсе кайрӗ. Куравра ӳнерҫӗн 40 картинипе паллашма пулать. Татьяна халь Гатчино хулинче пурӑнать. Институтра студентсене ӳнер ӑсталӑхне вӗрентет. Тӑван тӑрӑхра иртекен хӗрарӑмсен пленэрне вӑл кашни ҫул хутшӑнать. Ӳнерҫӗсем литература музейӗпе тачӑ ҫыхӑнура. Май тупса вӗсем хӗрарӑм ҫыравҫӑсемпе сӑвӑҫсене сӑнарлама палӑртаҫҫӗ. Хӗрарӑм ӳнерҫӗсен ӗҫӗсем хӑйне евӗрлӗ. Кунта ытларах чечексем, ҫут ҫанталӑк, юрату темипе ҫырнӑ ӗҫсем те нумай. Портретсене те курма пулать. Мана питӗ тӗлӗнтерет ҫак хӗрарӑм ӳнерҫӗсем пирӗн ытларах хӗрарӑм ҫыравҫӑсен портретне ӳкерме пуҫлани. Тен, эпир пӗрле ҫавӑн пек канашларӑмӑр та хӗрарӑм ҫыравҫӑсене ӳкерсе эпир ӗнтӗ хамӑр литература тӗпелӗнче ҫак ӗҫсене кӑтартатпӑр пуль тесе шутлатӑп. Татьяна Ткаченко ӳнерҫӗн куравӗ авӑн уйӑхӗн вӗҫӗччен ӗҫлӗ. Илеме курса кӑмӑла хӑпартас текенсене кунта яланах хапӑл. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Виктор Степанов.